Bakunzi b'ivyiza vy'i Burundi, uyu munsi tubashikanye muri komine ya Kirundo, neza na neza ni mu ntara ya Butanyerera. Aha turi ni hagati y'imisozi ibiri, Shinge na Rugero. Ngira mwakunze kuvyumva muri kahise k'u Burundi yuko umuntu ushobora kumva ngo yabuze Shinge abura na Rugero. Mbega ivyo vyaje gute? Hano rero mu Kirundo ngo harigeze kuba intambara hagati y'igihugu c'u Burundi n'u Rwanda, neza na neza ngo hari mu kijana ca 18, aho Abanyarwanda bari bafashe ino misozi ibiri bayigaruriye, ariko ingabo z'umwami Mutaga Senyamwiza ngo zarabanesheje, zirabakura kuri iyo misozi. Abasirikare b'Abanyarwanda bataha babuze ya misozi ya Shinge na Rugero bari bafashe. Muri kino kibanza rero twasanze umwe mu benegihugu b'imvukira bo ngaha nyene mu Kirundo, azi vyinshi kuri kahise ko ngaha mu Kirundo, niwe aca bibayagira. Hinjiye ingabo z'u Rwanda ziza gutera igihugu c'u Burundi. Umwami Mutaga Senyamwiza amaze kubona ko igihugu c'u Rwanda giteye Uburundi, nawe yaciye avuga ati: "Twamaze kwinjiranwa, hinge tumere magabo." Muri ico gihe u Rwanda rwatwagwa n'umwami yitwa Yuhi, Yuhi Gahindiro, Yuhi wa gatatu. Ico gihe nivyo umwami yarungitse ingabo z'Abarundi, ingabo novuga za mbere zigiye gutata zirabe ko urugamba inguvu rufise. Ingabo z'Uburundi zarahasize ubuzima, mbere n'iz'u Rwanda zirahasiga ubuzima. Uburundi bumaze kubona ko urugamba atari urwo guta mu ndaso, umwami yaciye arungika izindi ngabo z'inkazi, kubera Abanyarwanda bari bamaze kubona ko iyi misozi ibiri Shinge na Rugero bayigaruriye, batanguye mbere no kuhavugiriza ingoma. Umwami ishavu riraniga, aravuga ati: "Iyi misozi ntako boyintwara." Basokuru rero baca barahaguruka, bamera amagabo, bafata imicumu, amacumu, imyampi n'imiheto, turagiye ku rugamba. Ntuzenya bakoresheje kugira ngo Abanyarwanda baneshwe, baciye baca hariya hirya, iyi mitumba ibiri yose barayizunguruka kugera hariya mu gisagara. Mwabonye hariho ahantu hariho neza hitwa mu Kirundo. Burya barayizungurutse, bacayo barasatira umwasi ari hagati yabo. Murumva yuko Abanyarwanda barahasize ubuzima, benshi cane barapfa rwose kuri iyi misozi ya Shinge na Rugero. Haca haba iyi bita mu Kirundo, kubera hari ibirundo vyinshi by'abantu bapfuye, ibirundo by'Abarundi n'Abanyarwanda. Nico gituma rero mubona ini wacu bahise Kirundo, cyari kirundo cy'imipfu. Burya bacitse ku icumu Abanyarwanda baragiye, bashitse mu Rwanda baravuga ati: "Si nkoba tuhakuye i Burundi, tuhasanze abasoda, burya mwami ni inararibonye, ni inkarashishi, baradukubise hamwe tuhasiga twese, nta tubuze ya misozi twari twavuga ngo twifatiye Shinge na Rugero, tuyibuze tuyibona." Burya rero niho havuye iryo jambo kubura Shinge na Rugero, n'Abanyarwanda babivuze ati: "Tubuze Shinge, tubura na Rugero." Dufise igihugu.